sensemo ya Mange kaunti ya Nyamira nigo berobeire kwene kemna amagimabo nguguswali korwa aso boltubo bugimabo bokongo obwa makiaya anena mono chinga kicyalero icyo cyarakanire ko bacinkongo asomuro esemerobiri yabo nigo bakorosya ebikabu aseba gutumika chimbande nabo igo emagombo ya matoke baonya eliyo gwesira abangina aba nigo bali no basemere nago ikabatere ni chinga cyabo wetera ebibaro birite gukora gucya ase amatukabusyo nago tumanye muri geto Vincent Monda. Abangina aba bari gwetania 51 abo bacetamo gwetera mangana y'ekisegi cyegenka amono bolema ao nigo barinse yekombeke kurwa manga hat ekiya cyagetange emyaka 20 yaitire ase kyombeke nigo babere bakonyoro bosemia obubora abasire kibagendete kuligireria buna barakeani kisegi cyegenka gose gender based violence. Komenta nayo nigo bakomorekera mangana aria yo gusara abana abanyaruka amona yanda mange ngwetera igabo bachire na kubwatirana bakagoika bakorosie ebintu ebinge kurwa semegombo ya matoke. Christine Mumanyi no muobisa seke ombeke. Banana Fiber Project is a livelihood project for Manghat and Sikom. The project is aimed at equipping women with skills in handcraft where they utilize the banana fiber and any other appropriate materials by converting them into products like baskets, mats, table mats and carrier bags. Niga koerera buneke ombeke gyachagete elioke basira bangina. Throughout our work on GBV, we realize that women are severely disadvantaged, whereby they are not able to get services or acquire services to caregiving institutions like hospitals due to various abuses that they are going through. So through our research, that is when we were able to see an economic venture that women can do. So that is when we started this Banana Fiber Project. Kalimangana y'ebintu bakorose byoka nigo bakubaegerie meroberie menge eyego konya chinka. Apart from banana fiber, we are also sensitizing on gender-based violence and also FGM. Linet kwambuka no yomo bwa abanyakyomba aba niga goteba aria maya banyorire kurwa seke ombeke. Yatokonyire sana anana mono bunantu abasubati ebo manyimbole tutabwate tumakanie tubwate chiskiria sama kokaito tutakora tiki tutamanyeti yagerire mbaka rero no mwana karago seli gwe karamu tariko chwa seli gwa sengenje nkonyorore nga kwa oniriege kabu kyao fiber yachire kwa nyorire beseli kwa konyiro mwana ore seli gwe school rero tokonyara kwakana no ne ya matembo siboni gekera togendrete na mwana ye training atatubwate time nande mugo chikonya ko sozana nyomba chinsoko enda nyomba ne chinge kwa nyoro sirie sabuni ali asigwa extract kwa nyora nga mwana ali amanga keire alitoa bwate chinyumba. Lydia Kemunto obeira seke ombeka ng'emyaka 3 bono ere asokora kwaye niga goteba obogima mbucheko bobwororo wetera aria bagokora seke ombeke. Nanga gete gochi emyaka 5 gochimotuga iga nabo konyora nga matokeo no eno kuira no ena abane school lakini bona iga ndoche nga no ene school fees at least nkonyora tole ko gotokonyere at least era no mwana nkonyora no ngekoro takobeke kiya onyora ne school fees ye kaombenga ro konyora tuachakira kaombega unabona ngaro tubugate nabo tokonya kuru kabantu kakega kiro monto liri gwachire kalika ukwanyora senjo matenko ana nakabeza kalika nabo ko nanya na akorire shopping etankonya bono kuga program linga wiki ye kindororo tikandu no nyamia 5 yanega iga me dinko ego na rule school fees bono nyingende konya gwaka ne kiombe ko mwana era nakorete ki senjo squeeze bono ego matento totaite ko na bana wiko konyo mwana ende school anyora masomo mambinera aje gwekonya nainde niga irireri baga na gwakira buyabo bisababo asoko gendra ko basemia abangina konya twari meiru ibintu ibingi yasturusiria saga kongo asenginjo yatusukirie buna ntu abangina konya twanarire ngo gusabana gakinkonya no nyamfa ifu mugako kubuli bonae aste yoko soka guchenyore no nyamfa ifu nene batali ntutuika nene nabeko endera ko ri naende beke bangina bandande nabaraba endera ko konyeka totanga mbiya mono tikaba endera ko bo gusira abangina sebinyoro noko bachinguru chinguru echi nabo chikwagacha chinka nabo igo chiakora maya aliakero montara amerera mate. Vincent Monda, Ensoko TV.